Hej, cześć, siemanko, witam was w odcinku. Tą serię nazwiemy Złota Otchłań. Tak. Złota Otchłań. Czekajcie, ja wyciszę tą muzykę, bo mnie wnerwia. Zero muzyki, zero. Okej. A więc zacznijmy. To będzie na 2 sezony. Sezon drugi będzie też. Okej. Złota Otchłań to nazwałem. Tak jak mówiłem, pierwszy idzie po drewno. Złota Otchłań, Złota Otchłań. Wiecie czemu Złota Otchłań? Bo lubię złoto. A Otchłań? Bo lubię być w otchłani w Minecrafcie. Okej. To nie jest moja ulubiona gra. Moja ulubiona gra to jest Battlefield. Stworzę też kanał z live streamami, gdzie będę robił nie live streamy, tylko drugi kanał, gdzie będę nagrywał może vlogi albo coś. O, tutaj też jest drewno. A więc zbieramy Złota Otchłań. Tak się zaczyna Minecrafta. Ja już wszystko robię. Czyli tak, trzeba zrobić pierwsze, trzeba zrobić narzędzia. Tak. I miecz, bo jeden na zombiaki. Okej. A więc zaczynajmy naszą przygodę. Okej. Zbieranie drewna. Musimy zaraz się jakoś umieścić, bo zaraz będzie słońce spadać. Zombiaki przyjdą. I w ogóle. Więc zacznijmy zbierać to drewno. Okej. I zacznijmy robić jakoś tutaj się osiedlić. Tutaj zróbmy taki mały domek. I tutaj gdzieś dotąd. Żeby był trochę dłuższy, to tak. Okej. Bo musimy się jakoś tutaj osiedlić. A na Złotej Otchłani kolega nie będzie grał. Żaden. W końcu to Złota Otchłań. Jak coś, to go wywalę. Nie lubię z kolegami grać, bo oni wszystko niszczą. Raz mi zniszczyli dom, raczej od siostry. Aha. Już się ciemno robi. Szybko musimy pozbierać drewno. I... Okej, zaczynajmy. Pierwsza rzecz w Minecrafcie, boż. Zbieranie drewna. Zbieranie drewna challenge. Chodź tu. No, zaraz będę musiał to zjeść. Okej. Zaraz będę musiał to szybko upiec. Ship. Chciałem powiedzieć shit. Hi. Mam. Okej, ostatnie mięsko nam zostało. Ale w sumie to bym musiał to gdzieś tu zaznaczyć, tak w pośrodku mapy, bo ja szybko idę. Okej, tutaj jest mój dom.
A ja się szybko przejdę do tych wiosek tam. Jest kowal! Błagam, że będą diaksy. Błagam, że będą diaksy. Nie, to nie kowal. Myślałem. Bo jak nie będzie kowala, to... Okej. Na razie tu nigdzie kowala nie widzę. Zauważyłem coś takiego. Okej, chodź. Zaraz będzie trzeba zniszczyć tą płytkę. Idziemy. Okej. Dioksy! Czy widzicie, co to jest? Diaks! Kolejny! Jesteśmy bogaci! Fuck yeah! Bogaci jesteśmy! Pierwszy odcinek diaksy. Na razie. Nie no, to nie jest koniec. Jezus, bym tam wpadł. I się zaś wychodziło. To wyjdę po prostu tak. I wracamy. Wziąłem tam jakieś jedzenie. Nagrywam! Jak chcesz, to możesz wejść! Jezus! Siostra mi weszła. Krzysiu śmierdzi! Nie! Nienawidzę jej. Muszą tu mieć jakieś jedzenie. Po prostu muszą. Naprawdę, jo. Co, jakie czekaj. Ty. Okej. Złota otchłań. Pyszne ziemniaki. O, ziemniaki. Okej, jemy ziemniaki. Diaksy. Okej. Tylko, że teraz w którą stronę to było? W tą. W tą. Albo bo ja nie wiem. Bo my może zgubiliśmy domek. Nie, widzę go. A więc idźmy tam. Idźmy! Ale diaksy! Okej, pierwszy odcinek diaksy, koniec, nie! Fuck yeah. Czekajcie, zjem sobie potatoy. Cały odcinek polega na jedzeniu. Nie. Po co jeść? Nie wiem. Żeby jeść.
Zaraz zombiaki przyjdą, się zespawnują i przegramy. Już! Spójrz! Się jedzenie kończy! Już! Jezus! Chociaż mogła się przywitać. No. Jezus Maria, jak ja się jej wystraszyłem, Jezus! Co to był za wariat? Wariat. Po prostu wariat. Pam, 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 pa, pa, ra, bam, bam, bam. Tu, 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 tu. A to znowu co? Pierwszy odcinek, gdzie akcji już. A więc narazka ludzi.